Hæ, halló, góðan dag, góðan morgun, gott kvöld, bless, sjáumst, góða nótt, hvernig hefurðu það? Allt í lagi, allt gott, takk fyrir síðast, komdu sæl, verði þér að góðu, takk fyrir, takk kærlega, fyrirgefðu, afsakið, engar áhyggjur, það er í lagi, já, nei, já, jæja, ókei, frábært, geggjað, vá, alveg rétt, einmitt, nákvæmlega, kannski, ég skil, ég veit ekki, ég þarf, ég vil, ég get, ég kem, ég fer, ég borða, ég drekk, ég sef, ég vinn, ég sé, ég segi, ég hlakka til, ég er heima, ég er að vinna, ég er að fara, ég kem strax, ég er þreytt, ég er svöng, ég er hress, ég er ekki hress, ég er kalt, ég er heitt, ég er veik, ég er stressuð, ég er glöð, ég er leið, ég er reið, ég er spennt, ég er tilbúin. Hvað segiru? Hvað er að frétta? Hvað ertu að gera? Hvar ertu? Hvenær? Af hverju? Hvernig? Allt fínt, allt gott hjá mér, ekkert sérstakt, ekkert mál, gangi þér vel, sjáumst seinna, haltu áfram, bítu aðeins, komdu hingað, farðu varlega, gerðu svo vel, taktu þetta, hlustaðu, hjálpaðu mér, geturðu hjálpað, ég man ekki, ég gleymdi því, ég þarf þetta, ég vil þetta, ég er að koma, ég er á leiðinni, ég er upptekinn, ég er laus, ég er að elda, ég er að læra, ég er að slaka á, takk fyrir í dag, takk fyrir hjálpina. Takk fyrir áhorfið. Sjáumst aftur.